Ẹvbo, ighele, egbama, ediọn, kiyoghae. Ogie mwa wa dẹgua yẹn vbe otọ vbe iyakhuẹ o. Ẹdẹ kẹ ne ọ dee na, u do vbiẹ nọ ke isi rre, iran rre evbare nẹ ẹvbo. Ne ọ tama ne ọ ma o. Ẹvbo, egbama, ighele, ediọn, iyoghae. Ogie mwa wa dẹgua yẹn vbe ẹdẹ kẹ ne ọ dee na o. Ovbi ẹn ke isi rre, iran rre evbare ne uwa. Ne ọ tama ne ọ ma o. Ẹvbo, igbama, ighele, emwi rhọba ẹvbo, ikhuo ẹvbo. Ogie mwa wa dẹgua ye otọ vbe iyakhuẹ o, vbe ẹdẹ kẹ ne ọ dee na, do vbiẹ nọ ke isi rre, iran rre evbare ne ẹvbo. Ne ọ tama ne ọ ma o. Baba, wa wẹ ẹse. Vbene uwa ya dẹghe mwẹ, ẹko rhie ne uwa ya dẹghe. Kakabọ. Ẹ ọ ye ma wẹ evba ru na. Ghẹre, ma rẹn ọghọghọ sẹ. Ma rẹn ọghọghọ sẹ. Eya, wẹ ne uwẹ ya kpa ọba. Ẹ na ya họn ghẹ wẹ dee. Ẹ a ya si eru lẹ ẹvbo, ne ẹvbo ya na gba koko ma gun sẹ rriọ vberriọ ọkpan. Eja, Esọn, Oruẹse, I kabọ kpọnmwẹ obọbọ te izọ ne u le, a ghi la ẹre ladian, a vbe dẹghẹ ne u ya ru ẹre na, a ghi la ẹre ladian. Ivbi ẹghẹ ọkpa vbe ọ gha bi vbe ọkpan. Vbe ọ ghi zẹ ẹre da. Oruẹse. Erriọ. U do ghe te ne a die ọmọ ọkpa, ọ na rre isi, ọ ya tie ebe, ọ vbe ye iyare sẹ obọ. Ọ sẹ na ghọghọ yi na ni. Erriọ. Ọni ọ ya vbe lọ bọbọ te izọ ni ne ima re, okpia na da, okhuo na re. Erriọ. A na wan ayọn, a na kua, a na ghọghọ. Erriọ nọ. Uwẹse. Okpia ni ni miẹn vbe odu nọ kẹ. Ọ ghi ma rere o. Ya wẹ, a si orhulẹ ẹvbo. Ẹvbo. Ne dan dọghẹ ni. Ne ẹvbo ya vbe na gba. Ne iran gba. Ya wẹ, ẹ gu ighe ẹdẹ ne ọ ma gbe, ọ ye bun. Eya, iyẹn sẹ gbe unu hin vbọ. Ha? Awi ma ọ gie gba. Ẹ, ọ gie gba a ghe. Ẹ wẹ wa ye. Na wẹ ne ghẹ gbe ighe. Ọ ni ghẹ wẹ wa. Ma gbe ye. Kọfẹ. Kọfẹ. Ọmọ nogie. Ọkọ ọmọ ni ya yo. Ẹ wo wẹ na sua. Ugbọ mu ẹ, uwanyọ. O te wa na wẹ zuguzugu. Wẹ. Ayi bẹ kana. Susu wo kẹ. Wa ladian, khian khuẹ. Egbe na mu ẹre. Mọ gu huan. Tu ga ya gia. Egbe mu ẹre. Ma da ẹkhọ mwẹ. Eh? Ya, ya, da ye, ọ wọ koda. A wẹ uhunmwu, ọ ya wẹ zuzu. Wa lẹ ẹhọ lẹ khian ni. I gha mu ẹvbo adesẹ ẹvbo. Vbene I gha gbu ẹre. Si a gha khuẹ. Gha khuẹ. Wa ye, wa ye. Okoro mwẹ. Koyọ. Ọmọ nogie. Ọ kha mọ ne I ya yo, yọ yo mwẹ. I gha miẹn, ẹ i na gha ghe ruẹ. Ọyẹnmwẹ ọyẹnmwẹ, ẹ ọ sẹ mwẹ. Egbe ọvbokhan kherhe, ọ ya kpao la ẹvbo ebo. Ughe ne u ya rre. Deghẹ ne a ruẹ na sẹ otọ nọ, u gha la mwẹ ra gẹnẹ, ogiogiẹ ẹ i mu nọ. Ughe ruẹ, u digba ya. U da gi kpa fo. Kọ vẹn. Ọghọ mwẹ ye. Baba, mẹ te wa ho wẹ, ya wa guo nẹ. Ya gu guo yi. Wẹ wa ye kai. Evbare ezi nọ. Evbare ezi ne iyuẹ le mẹ. Kevbe tie ni ka o. Baba, ọ rhie ma wẹ, iye mwẹ kakabọ gba oghe wẹ. Ọ wiẹ, ẹ ogi hin ọre tu. Emọ wiẹ ọsae nẹ. Iko ne ọ gba rhirhi evba vbe ẹdẹ. Mẹ gha ye. Baba. Zẹ vbe egbe ne Osasu wẹ na, ọ zẹ wẹ sẹtin rhie iye mẹ ye owa zẹ evba mẹ. Ah, iyuẹ, ọrẹrẹ, te iran do viẹn, te iran gbinna yọ vbe ide, Adesusu. Ah, te iran gbinna yọ, ọ na do kperi okun wẹ gbe ya fẹ. Wẹ ma ya. Na mwẹ, ọni sẹ. Ọni, ma vbe fiẹrẹ adọn yeye, eguizi kpakpa ne ovbi ẹre ziọn. Ẹriọ. Ọ ta sẹ ẹre uwẹ. Iya. Vbọ uyi. Ẹkpẹn, ọ te biẹ ẹkpẹn. Ẹriọ. Ẹ o, oye ne gha mama ya. Na mwẹ, ne evbare nẹ. Lare ne u gie a rrie evbare nẹ vbe ya wo. Okay, ọmọ vbe lẹ. Lẹsi. Ẹdẹ mẹ ẹdẹ ya. Ẹdẹ, egbe mwẹ na, ọ ye ye pilikẹde. Ọ ye ye pilikẹde. Ye wo na gha rrie emwi. Wa rrie wọn mọ ẹ. Ma nẹ ẹghẹ. Ẹ o mẹ. Koko, uko mwa tọ kpẹre. Ya te wẹ ne ikhuẹ. Sokpan, akhuẹ na ma rẹn dẹkpa mẹ gbe. Uko mwa tọ kpẹre. Vbene na rre ọrriọ vbe ya mwa, ya rrie owa. Ọ ma vberriọ, gia khian. Gia khian. Abi na yo eran. Ẹ o, a yo eran, wa ta nẹ. Ẹ o, mẹ ni yi ugbo. Gie a rrie owa na ya viọ rhọba na rrie ẹzẹ. Ẹhẹn, a rrie ẹzẹ. Ọnia na wa miẹn. Ẹhẹn. A wa te ẹzẹ, wa mu wẹ dada o. Ẹ ọni. Ẹ ọni. U ma ye. Ne ọ gie ma, ne ọ gie okhan ẹzẹ ma wẹ khọ. Ọ vbe khuẹ, ọ vbe sa die owa. A vbe ma vbe, a vbe ọmọ ni wa. A vbe ku vbe ẹzẹ. Ọmọ, wa sẹ ẹzẹ ba, u khuẹ ghi dian, u khuẹ ghi dian, vbene a hẹ. Gia khian. Gia khian. Gia khian. Ẹ kẹ mu wọ kpa. Kẹkpa na bira. Dosẹ ne ọ rhie vbe khin na. Ẹvbo na wa vbe fu ose. Okay, ne odẹ na na, ọ dọ khama mwẹ wẹ ne I do ha yan ose, wẹ ose. Ọ ma do righo, ya righo nuẹn, ya righo nuẹn, sẹ ba idugbo, igbe ya fẹ khia. Igbo tẹmẹ rẹ dẹ righo, igbo wẹ jo, wa wo do jọ gho mẹ. Ọ ma ya rre vbe ya khuẹ, ya rre vbe ya khuẹ, ya rre vbe ya khuẹ. Ayi, ọse mwẹ. I ma ni dia vbe kiri na ye dọghọ. Ọ khuọnmwi a? Ẹ khuọnmwi na, ẹ khuọnmwi na. Ọ khuọnmwi na kha mu wẹ, kha mu wẹ a. Ẹ, wẹ ma gbọn ta. Yakpa, ẹ gba, ẹ kue nuẹn. Wọ́n kì í yàrá tẹ́ mọ́ kò wá wò wá gbà. Ẹ kue. Ẹ gbọ́ ma gui o, ma gui o, lákègbè. Ẹ kue, yakpa, ọ ma gbọn. Vbọ ye hẹ? Wa ya fẹfẹfẹ wa mu osi. Wẹ soko. Lare, ma tie eni wẹ? Okhuo atọ kpẹre, eni mwẹ Ọmọnuwa. Ọmọnuwa. Ẹ, okhuo. Ẹsọe. Eni mwẹ Eziegbe. Wa ya fẹfẹfẹ wa mu osi. Wẹ soko. A biẹ ẹre vbe ẹvbo na? Okhuo wa tọ kpẹre, Igbinazaka te ne erha mwẹ. Igbinazaka. Ẹ, okhuo. I ma wa mobọ, I ma wa mobọ hẹn Igbinazaka. Koko. Okhuo wa tọ kpẹre. Wẹ Igbinazaka. Kakabọ. Ọbọ wa wọn ẹvbo dan ni, ne ọbọ wa kẹ epa Amadasun. Ye owu iran. Atọ ma okhuo. I ya rrie owa wẹ do miẹn. Ọkọ, ọkọ de wa mwẹ. Ọkọ, ọ vbe ma vbe rre egbe emwa na? Ọ ghi mẹ fa. Ọ ma rre egbe. I ya rre do miẹn uwa ya. Ẹ soko. Ko wa tọ kpẹ. Ọkọ wu ya do miẹn uwa. Ọ gba wu. Wọ mu sẹsẹ. Wọ mu sẹsẹ. A vbe suẹn a? De emwi ne u suẹn? U vbe rria. De emwi ne u suẹn? U vbe rria. Ọ te ne diọn u vbe rria. U gele ye emwi ne tebetebe. Ẹ o, igbọvo wa ye mwẹ, igbọvo. Ẹ igbọvo. U vbe ye emwi ne irẹn wa ya wa ọnẹ. Igbọvo na khin. Igbọvo na khin. Ya khian ọtọ gbe. A miẹn da wẹ, a miẹn da wẹ. Ọ ma. Ẹ wo, Ọvbokhan okhuo ni. Wa ghẹ rẹn. Oko, ọvbokhan okhuo ni, ọ mose gbe. Ọ wa mose. Oko, ẹkun, ọtẹn oko. Wẹ vbo? Ma wẹ vbe ba yọ aro vbe ẹkun. Oko, oko, oko. Oko, wa tọ kpẹre. Ọvbokhan vbe ne ban, egbe sẹ ọre, ugbo a zẹ. A le evba sẹ evba, ukpọmọ ọkpa nọ, obere avbe iye. Ẹmwata. Ẹmwata nọ. Ẹ nọ kọ. Ọ wa ma. Ọ wẹ sẹ. Oko a tọ kpẹre. Oko wa tọ kpẹre. Iye wẹ wa rre dẹ? I rre dẹ. Kọ wa ni. Kọ ni. Kọ. Kọ, wa ye. Ye ọyọ si. Ọna ne uwẹ na wa si ẹmwẹ na vbe otọ na, I ya ye vbe rhọkpa sunu. Ye vbe rhọkpa ẹdẹ sunu. Sokpan wa mẹ ọvbokhan ọkpa ni miẹn ẹghẹ na ye, ẹmwẹ wa kakabọ ye. Ọ mose gbe ye. Ọna ne uwẹ wa tian na, ọ ye na miẹn wẹ ẹmwata nọ gele mose. Yọ mwẹ obọ. Ye wa wẹ mu mwẹ. Ọ ye mwẹ wẹ, I gha rhie ye owa zẹ vbe amẹ. Ovbi a nọ ya viọ. Ye, vbene u ya gu mwẹ guan o. Okhuo rhie Igbinazaka, ẹ i re. Ne owẹ rre ẹrhu ẹvbo dọ. Ọvbokhan ni vbe kherhe ẹghẹ ni, sokpan mẹ rẹn wẹ Igbinazaka wẹ tẹ ẹmwẹ na, ukpọmọ ọkpa biẹ. Ẹmwata nọ ye. Wẹ ẹvbo oko, ẹvbo oko, ne uwẹ wa ta na kpa nọ ni. Koko koko wẹ wẹ ẹmwẹ ẹvbo na. A gha rhie ẹbu wẹ a viẹ. Ọ ma, vbene ọ ye na khuẹ, iran wa ya miẹn erha ye. Iye. I ma unu tobọ wẹ a khian. Ya tobọ mwẹ yo, iran gu ẹguan. Wẹ wẹ, ọnii orhiẹnrhiẹn vbọ? Wẹ a gu ẹguan yẹn rhie a yore yore. Ẹn? Emwa ruẹn, I mu ẹre ikpokpa. Wọn, ne uwa rri evbare. Eni ẹki ne uwẹ do si na khẹ wẹ ne ọ wẹ a dee, ma la owa. Oko a tọ kpẹre. Avbe ẹmwẹ, wa rrie owa mwẹ vbe na. Iye mẹ wẹ, ye tota. Oko, a ghi mẹ ne ọ khian tota wẹ ghi mudia. Tota ye, tota. Ọ ma do kha vberriọ. Tota ha. Isi oko a tọ kpẹre. Kọye. Kọye. Avbe ẹmwẹ, wa rrie owa mwẹ. Iye, la wo wo. Ọmọ ne uwa, iye gbe. I ma rẹn rre owa. Ọ rre owa, oko a tọ kpẹre, ọ rre owa. Uwẹ sẹ. Lẹ wọn yi. Ọmọ ne uwa. Ọmọ ne uwa ne ọ ma gu mwẹ ta, ne ọ ma gu mwẹ fafa. Ma ye ide. Ogiọlọsi, koyọ. Oko a tọ kpẹre, ya wẹ ghe owa. Afianma rre evba ye. Uwẹ sẹ ye. Ogiọlọsi. A tọ kpẹre oko. Tọtọtọ. Ẹmwẹ wẹ ye ẹmwẹ. Ẹfua nọ dee, I gha dẹghe ruẹ rre, ọyẹn mwẹ gha sẹ. U mose gbe. Irẹn ne ima rẹn wẹ gba rrie ekọkpa na gun. Oko, a, ẹ rriọ. Oko wa, ẹmwẹ ya fẹfẹ ne u ta, ẹmwẹ ne ọ gba ẹre. A i mẹ ne ọ khian ma ruẹ mwẹ. Ẹmwẹ ne u ta, ọ gba ẹre, oko wa tọ kpẹre. Ẹ? Oko wa tọ kpẹre, sokpan I mu egbe ne I ya rrie ẹzẹ, a mẹ rre owa, ya tama gie iye mwẹ. Ẹ, Ogiọlọsi. Wa tọ kpẹre oko. Vbene ọ ghi ye na, ọ ye mwẹ ne u gha rhie emwi ne u gha rhie vbe owa. Ne a koko a rhie ẹzẹ. Tota. Tota. Okhuo, a ghi vbe imẹ ne u ghi vbe lele rhie ẹzẹ, wẹ ne u vbe gie. Iye, iye ma iye na ye. Ghene ghe. Iye mẹ wẹ do edian mẹ wa, wa lo wẹ do wa. Ghene ghe ye o kere. Iye, I te mwẹ emwi ne I tama wẹ. Tama mwẹ, ẹ i yuẹ khin. Iye, emwi ne ọ wa mu wẹ ne ọ wẹ gbe ma sotọ. Iran emwi rhọkpa. Uko nọ. Iran koko khọn. Iye, mama khọn sokpan, ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ ye. Ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ wẹ. Erriọ kha ye. Wa i khama ẹre. Mẹ khama ẹre. I ma khama emwi rhọkpa. Ne ọ ka wẹ ẹghẹ vbene ọ dinmwi irẹn ye. Ọ ya mwẹ, ọ te na bọ wẹ a dinna, ne I khama wẹ ne ọ kha ye. Imẹ vbene a khama ẹre ye, I ma gu ẹre guan. Ọ ma vbe mwẹ, wẹ ne u ya rhie ọghe iye mẹ. Ọ siẹ, na do ka khama mwẹ nẹ, sokpan emwi na ghọghọ yi nọ vbe mwẹ. Uko wi ewu ẹmwẹ wẹ. Emwi na ghọghọ yi nọ. Rhunmwuda ikhuo hia ni bun vbe ẹvbo na, ne ọ ho ne ovbi enogie rri iran. Ẹ a vbiẹ. Ẹ a vbiẹ vbe mwẹ. Wa kue yọ. Wa kue yọ. Ukhian, wẹ ma bẹghe wẹ khin ne ọ wanrẹn nẹ. Ukhian vbe leke nẹ, u ghi gbọghọ, gbọghọ, gbọghọ vbenian na. Ogiolose, Ogiolose ne ovbi mwẹ. Iye, wẹ ne I kue yọ, erha mwẹ vbo, ọ gha vbe rre baba, ọ do talọ, ọ do wẹ, erha lele ikpia khian vbe, ma ọ miẹn erha mwẹ do a ban nọ yan mwẹ ye. Erha mwẹ tie ban. Deghẹ ọ ma kọ vbe kue mẹ na, kue mẹ gu ẹguan. Ma rẹn, ma rẹn kene vbene ima ya gu egbe guan hẹ, ma vbe rra, ẹ ma do ya sẹ ẹdẹ nẹ na. Ọ gha kue yọ, ọ kue yọ na. Na ya te mwẹ wẹ ye, wẹ se. Iwa ne mẹ mẹ na wa wẹ se wa ba lo mẹ mẹ o, ẹmọ. Ọdẹ wẹ wa da mẹ keke ya tu, ma ni wa mẹ mẹ. Wẹ vbe da mẹ. Mo ma mẹ ne mẹ. Wa wẹ si ni wọn tu mi. Wa wẹ si. Mẹ wa rre. Ọ bu khian. Iye na nọ gi ma guẹ. Wẹ do eti ma mu wẹ fua, na wẹ wẹ. Te wo ne mi wo wa se mi a edian. Wa mi wẹ tu no wa ru kwa wu. Ma do wa fi. Ohe, i wa wẹ fo na, na wa fi. Mẹ ye wẹ fo na. Mẹ ye wẹ fo na. Iwere. Fi, ya fi, mẹ fi. Usi. Egbe mu ẹ gbe. Ẹ ka gua fi lẹ. Mama mẹ na. Nu fi vbe dian u. Hey, number two. ẹvbo na vbe fi. Egbe wa. Ọ si Bayoni. Ise ne fi ẹzẹ nodẹ. Ijuẹrẹ ma, ijuẹrẹ nẹ. Ijuẹrẹ, ijuẹrẹ rẹ. Ọmọnuwa. Ọmọnuwa. Aye, bo khian. Pardon, bo khian. Inu wa gba wẹ bọ bọ. Avbe ọmọ ọkpa nọ, ọmọ rre, I wa vbe ku. I wẹ vbe na fi ẹre, mẹ wa fi. Ọ si na wa fi, ma wa fi, wa rrie eke. Baba, iran wa ro ka o. I na wo, si na wo ke ya gha ro wa, ya wọ, mẹ kẹ wa fi. I do sẹ iran wa gha fi ẹre. Mẹ họn wẹ emwa talọ, emwa ye vbe ẹki. I na họn igho ni zẹ, I na họn ẹyẹn ne zẹ. Mẹ vbe hin ikun na mẹ. Ye, go wa wo, do wa ma họn. Mu kpa ne ma baba, mu kpa wa fi, ẹ wo si vbene ma fi mẹ wa wo e. Iran wa fi, iran, ọ wa mu ka, ọ mu keke. Igwe ni wa vbe wo e. Ọna egbe fi mẹ kra vbe tẹ iran. Baba, u kpare ma, u kpare ma, baba. Ni ọsẹ, ya, mu kpare ma. I wo ẹmwẹ na fi ẹre. Sokpan, mẹ họn wẹ ikpin na mẹ. Baba, ẹ ma, wa ghe odu ọdẹ iran na guan. Ẹ ma, mu kpare ma, mi rre evba, mu kpare ma. Mi rre evba, imẹ lẹ na, wẹ imẹ, mẹ wa mu ẹyin wa lẹ. Mu kpa fi ma. Wẹ vbe họn ni, wẹ igho nẹ zẹ. Mẹ kuria, ẹ ye mẹ, ẹ kue nene mwẹ yo baba, ẹ ye mẹ, ẹ ye mẹ. Wẹ miẹn ọkpa wa. Mẹ rre ma, wa ku, wa mẹ kuria, ẹ kue, ẹ ye mẹ o. Baba, mu kpare ma. Baba, egbe ogbin na, ẹ ya dee. Egbe ogbin na, mu kpare ma na ku. Wa na, ẹ ye mẹ o, ẹ ye mẹ o, ẹ ye mẹ o. Ẹ ye mẹ, iwẹ wa ku, ni wa ku. Mu kpare ma. Wa do mu mẹ via. Ẹ ye mẹ o, ẹ ye mẹ. Wẹ di wọn ma rọ. Ẹ ye mẹ wa ku, eni wa ru, wa do gboda yọ mẹ. Ẹ kue nene mwẹ o, ẹ ma ye, ẹ ye mẹ. Ọmọ ne uwa. Ọmọ ne uwa. Baba. Sokpan vbene u ya gu ẹ ye mwẹ, do wẹ ọkpa ẹre nọ. Baba. Una wẹ na ya gu, ya gu bọbọbọ. Erriọ i ni kẹrẹ ma bọ. Wa la wẹ bu ma bọ kẹkẹ. Ikẹmẹ. Baba, ta mu kpare ma baba. Wẹ wẹ ẹ yọ mẹ. Dọ wẹ. Iye de, I wa ghi wa ya ya rẹ. Iye mu kpare ma. Iye, mu kpare ma, sisi wẹ gbe. Ọmọ ne uwa. Baba, I dee. Ọ wu la wa. Ye mose, ye mose, mose. Come, come. Ọjẹ. Oye, Sidi. Wẹ gu mẹ tama. Abẹghe ni họn mẹ. Abẹghe ni mose, mose. Wa mose. Wa mose. Avbe ibiẹka ikpia ni rre ẹvbo ima na. Iran wa guẹguẹ, iran kọda iran. Tama iran wẹ ovbi Enogie, ẹ u mwẹ. Wọn? Ẹn, yayi wa le vba. Ye ma wẹ. Mẹ gba lẹ ha. Ẹn, mẹ gba lẹ, ogogo a le vba wa, ọkpọndẹ nọ kẹre wa. Orinmwẹ na, ọ zẹdẹ afọ gbẹ so, ẹ vbe ya, ẹ vbe ne ọ wa ya aro ma wọ wa suẹn a viẹ, wọn. Iye guẹ na, emwi hia ne ọ sunu vbe guẹ na, a wẹ wa sẹ otọ vbọ. Ẹghẹ ne a rrie ota, erriọ a wẹ a vbe sẹ otọ vbe guẹ na, wọn. Abẹghe orinmwẹ na. Ẹ ru ne emwa ne fian ẹko yeye, emema ẹre, ma bẹghe ne ọ mose ẹre na. Emwa vbe uwọnmwẹ ukpo gie ya koko ẹe. Wa mwẹ te wa gbe kherhe, wa lele aro ye mwẹ. Iyẹn yi, ya ọ vbe kha yi. Wẹ sẹ ye, ẹmwẹ ya fẹfẹfẹ ne uwẹ wa ta sẹ, I ya wa la ekhọe. Wẹ sẹ kakabọ yi. Wa sẹ owa, tama iye uwẹ do ima uyi sin. Afianma ẹre ya fian, wẹ gie otu sẹsẹ vbe ẹse wọn. Yo no si. Ogiẹzẹ ne ovbi mwẹ. Wa tọ kpẹre ye na mẹ. I wẹ ne I do tama wẹ, ukpẹ gbe nẹ vbe agbọn. Uhunmwu ne I gie wẹ ẹre ne u do ru vbe agbọn, u ru ẹre nẹ. Banbanna nian, ukpu wẹ vuọn nẹ. Ẹghẹ sẹ nẹ ne u khian ya die owa. Ọvbokhan ye na mẹ lahọ, wa sẹ mwẹ edian ye lahọ ghwoghwo. Oko wẹ vbe mwẹ vbe wẹ mọ, wa ni wa mọ, ni wa mọ ẹn, lahọ ghwoghwo ye lahọ. I tama wẹ nẹ o. Na mẹ lahọ ghwoghwo. Ẹmwẹ oko wa ye mwẹ, lahọ ghwoghwo ye, te ọni wa mọ, ẹmwẹ wa ye mwẹ ye lahọ, te ọni wa mọ ẹn, lahọ ghwoghwo ye na mẹ. Na mẹ. Wẹ mu ko ye na mẹ lahọ. Ayowa, ayowa, ayowa o, ọkpẹ ni vbe si o, mẹ gha ayowa o, I gha zobọ owa mwẹ. Ọkpẹ ni vbe si o, I gha ayowa o, mẹ gha zobọ owa mwẹ. I gha ayowa, ayowa. Mẹ vbe gha ayowa o, ọkpẹ ni vbe si o, I gha ayowa o, mẹ vbe gha zobọ owa mwẹ. I gha ayowa, ayowa, I gha ayowa o, ọkpẹ ni vbe si o, mẹ gha ayowa o. I gha zobọ owa mwẹ, I gha ayowa, ayowa, I gha ayowa o, ọkpẹ ni vbe si o, I gha ayowa o. Vbọ khian ye? Iran, mẹ vbe rre nẹ ye. Ọ ye. Vbọ sunu do owa ne u rrie? Do owa ne u rrie ne ọ sẹ owa ne uwẹ ye na vbe mwẹ? Iye, I de kiro kpa, I wan nọ. Ọ ma, vbene u tae ni, irẹn gu gele ruẹ emwi huan na so. Sokpan, ẹ wẹ egbe si iwan khiẹ na vbe owa na. Ma ye hẹ. Iye. Ma. Vbọ khin? Wẹ ghi wẹ mwẹ wẹ. Vbene u tae ni, I ghẹ rẹn rhọkpa. Ọ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Wa ghi na viẹ hẹ. Iye, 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 wẹ wẹ soro ne ọ wa suẹn, ne ọ wa mu ẹn o. Igbe ko ya giẹn. Iye wa ba lọ wẹ, iye ti viẹ, I wan ne uwa nọ viẹ. Ne uwa ye wa nọ. Ọ ma. Ọ ma, vberriọ u khare. Lẹgbe, na la owa na ya rrie evbare. Ọ ma ye, okay, lẹgbe fẹ dọ. Iye na mẹ a tọ kpẹre. Ọra mẹ o. Emwi ra mẹ nọ sẹ ekpele ekpele. Iwe ọra mẹ o. Emwi ra mẹ nọ sẹ ekpele ekpele. Iye na mẹ do. Emwi ra mẹ nọ sẹ ekpele ekpele. Wa gia zugie do. Emwi ra mẹ nọ sẹ ekpele ekpele. Iwe ọra mẹ o. Emwi ra mẹ nọ sẹ ekpele ekpele. Iye na mẹ a tọ kpẹre. Iye na mẹ, ma ni vbe ọ bu wẹ a dee, rhunmwuda vbe ovbuẹ ne ọ rre agbọn, Ogiẹzẹ. Iye na mẹ la wowo, sẹ Ogiẹzẹ a ya agbọn, la wowo iye na mẹ, ọnii ma do rinmwian wẹ, ọ wa tọ kpẹre. Iye na mẹ gha tọ kpẹre, ne u la wo ne ọ sẹ Ogiẹzẹ a re, rhunmwuda wẹ ọnii ghi vbe ọyanghan ne ọ ya họn, ọ họn miẹn otọ nẹ. Ne evba sẹ evba, ọ vbe wẹ amwẹ, wẹ mwẹ oko. E sẹtin si ẹre ni vbene ẹghẹ iye na. Ne u la wo ne u si ẹre, ne u rhie ẹghẹ kherhe vbe nẹ ye, ne u la o. Iye na mẹ gha tọ kpẹre. A i miẹn emwi ọkpa ne ima ni vbe uwẹ gha rinmwian ruẹ iye na mẹ, uwẹ khian ku eji ma ẹre. Ọ si ẹre ne ima do rinmwian ruẹ, u la wowo, ne u ye obọ ya ru ekhọe, ne u si ẹre agbọn. Iye na mẹ gha tọ kpẹre. Ivbi mwẹ, wa rẹn wẹ I kakabọ wẹ ẹmwẹ uwa sa yọ. Emwi ọkpa i rrọọ ne uwa khian nọ mwẹ re, ne I khian sẹtin ru ne uwa. Rhunmwuda ọna, I gha ye rhie ovbẹghẹ kherhe ne Ogiẹzẹ vbe agbọn. Sokpan ọkpa nọ, ẹghẹ ni gha sẹ nẹ, I gha ke emwa na tama ẹn wẹ ẹghẹ ọre gba nẹ. Sokpan ọ ma na ghi họn, mẹ tobọ imẹ, I gha bu ẹre gha rrie agbọn, ne I ya rhie ẹre gha die owa. Iye na mẹ wa tọ kpẹre, uwẹ sẹ. Iye ne ọ rẹn ẹghẹ ne uwa mẹ ya gbe ivbi ẹre. Iye ne ukoko mẹ. Iye ne ọ ma gia mẹ kue sẹ ore. Iye ne ọ gha mu ẹwẹn ne emọ ya ni rhunmwuda ota ginna ya. Ẹtin khuẹ kevbe wẹ egbe wọre. Uwẹ ne a ye vbe ta dee na, ne u la wowo, uwẹ sẹ. Wa ra mẹ o. Emwi ra mẹ nọ sẹ ekpele ekpele. Wa ra mẹ o. Emwi ra mẹ nọ sẹ ekpele ekpele. Oyi mwẹ. Koko. Baba. Wẹ a miẹn vbene ẹko ya ye iyẹvbo na hia ru ẹkẹghẹ a dee. Erriọ kẹkẹ. A i tua, a i bale egbe lele iran. Eke ne ọ ke na na zọkan, a ghi zọkan. Eke ne ọ ma khẹke ne ọ na zọkan, ẹ zọkan. A fu ẹre lele ivbi ẹvbo, a na tọ ọmwa ọta ne ọ ma vbe iyeke. Ẹvbo kha ye ọmwa ne ọ ma vbe iyeke, ọ ma sẹ, a kha ru lele ọmwa. Baba, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ẹmwẹ ya fẹfẹfẹ ne uwa ta, I ya wa la mwẹ rọ. I khian si wẹ owẹ ladian, rhunmwuda I ma rhe miẹn uwẹ miẹn emwi dan dẹ ne a wa ya biẹ mwẹ ra mwẹ otọ na, ra ivbi agbọn ta ẹmwẹ wẹ vbe iyeke wẹ ne ma. Iye mẹ ne u khare. Oke, ma tọ kpẹre. Oko, wa tọ vbe kpẹ. U miẹn amẹ ne ọ bi. Amẹ ne ọ bi na, a ghẹ gie rrọọ. A ghẹ gie rrọọ gie emwa. Ọ gha rrọọ. Ọ gha gbe mwẹ. Ogie mwa tọ kpẹ. Iso ya te ye sẹ, vbe a na miẹn wẹ owẹn wa mẹ gha rrọọ, vbene iso ya ye sẹ, amẹ ma bi. Ẹmwẹ ọnii ọghọghọ. Ẹmwẹ ohẹn ka, I gie nọ zẹ. Ohẹn, lahọ, gbe mwẹ hua mẹ. Ogie mwa, mẹ na gha rrọọ. Emwi okọ ya, eya gha lovbiẹ vbene ẹkhian na werriegbe kpaegbe. Ogie mwa. Amẹ na gha rrọọ ogie mwa, ẹvbo na gha soguẹn. Irẹn ọ gha kan ẹguae. Ẹo. Ẹo. Ẹn, ẹ dẹdẹ tọ nii, ẹ ye evba, ẹ da ẹbẹ ẹre, ọ viọ ọmwa. Emwa ni rre ẹvbo ni ho nọ, ne u gu sobọ vbe orhu ẹre rrọọ, vbe a ma biẹ ne ọ ghi na kan ẹguae. Ẹo, u kha evba gha ru yọ nẹ, ne a miẹn gha rhie owẹ lele ẹe. Enikaro ma he guan yọ ogie mwa. Enikaro ma he guan yọ. Sokpan ugbẹn na bẹghe ẹre ọmwa ro. Ọna ya mwẹ wẹ ne I ka re di ne ẹguae nẹ, ne I rhie iyẹn ne ọ ka re sobọ, ne I do rhie nuẹn nẹ. Ogie mwa, ya sẹ ne I dia. Enikaro gha guan yọ nẹ, ya sẹ ẹguae mwa do khama wẹ ogie mwa. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie, ne ohẹn na wa do ye unu kan na, ọ wa kakabọ kpa mwẹ ọdin. Egbe ma wọ mwẹ. Egbe ma wọ mwẹ. Nẹ, ivbi ẹdẹ vbe nọ wa yi. Na vbe ya ru eni ẹvbo. Inu ẹdẹ mwa. Na vbe ya winna. Vbọ khin? Vbọ sunu yi? Koko, temu! Koko! Sa, I mu. Temu! Koko ma ya vbọ. Koko, temu! Temu, Koko. Iyabọ koko ma. Koko, temu. Yọ ọmọ ne uwa. Ibọ ọdún na. Ema, ọ khian do yọ. Ọ wa do ma yọ, ọ mẹ ga ra ke ọpuẹpuẹ. La fo ugbo ni, họn ẹn nian. Yọn ọpuẹpuẹ. Yọn ẹn o. Wa wa la yoko, wa miẹn vbe obọ evba tie evba ni. Wa vu ọkpa vba. Ye ba ẹre. Ọ mẹ ke na ihan. U ye ba ẹre. Ọ mẹ ke yo igho yọ o. Rhunmwuda wẹ ebọ ọdọn, u na wa lẹ ẹre, u ma na rhie igho kherhe yọ, u ma na gua lẹ, ọ wa sẹ ọmwa esan. Sokpan igho a rrọọ kherhe, ọ yakọ. Ẹvbo. Wẹ ghi mẹ vbe gua lẹ ni. Kakabọ, mẹ ya tie wẹ. Ọmọ ne uwa vbe obọ vbo? Ọmọ ne uwa. Ne ovbi, ọ na wẹ iran khian sẹ, khian sẹ zẹ. Ẹmwata gele a nọ, I gha họn wẹ ọta wo gha wẹ, ye ukpọn eso gbe họn khian họn vbe ẹzẹ. I gha họn gha fi ẹfua. I de rhie iyobọ kherhe nuẹn vbe obọ ọdọn ghẹ. Ye, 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 ye. Wọ na ba. Ọmọ ne uwa ti ma ye ẹzẹ. Ọmọ ne uwa na rhie igho otọ, I na wẹ, ọmọ ne uwa kpẹgbe. Ọ ma kpẹgbe. Oto lẹto. Ọmọ ne uwa. Ọ ghi mẹ. Ọkọ. Ọ de. Ọkọ. Ọmọ ne uwa ghi mẹ. Ọ de. Ọmọ ne uwa gu ẹzẹ. Ifo. Ifo. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa, zẹ vbene u gie erha ima ruẹ, ma wa sa ako ni, ma wa do ghe vbene iran ya ma mwẹ ako ni. Iran wa ya gie ni, ọ gha ye. Iyayi ghẹ ne ọ gha zita vbe ọghẹ, yẹn ghẹ. Izẹlogha. Iyayi ghẹ ọ mu ye otọ. Ẹ o, eni ya fo re. Ogie mwa tọ kpẹre. Oko. Oko. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Vbọ khin yi? Baba, emwi ne ọ wegbe sunu. Vbọ khin na? U gha rrọọ vbene na ko rhie rhiẹn mwẹ. Ogie Olose ne ọmọ ne uwa, ọ kue ye odẹ zẹ vbe odọ. Ọ kue ye odẹ zẹ, ọmọ ne uwa gha. Baba, ifan ne ọ wa ye na, ọ ma i gu mwẹ guan, a ma wẹ te a họn emwi ne ọ sunu. Vbe ọmọ ne uwa? Ọmọ ne uwa, baba. Iran gbe a. Vbe ọmọ gba wan igbo kan rẹn? Ọ dia. Ọmọ dee. Ukpana wa rrie otọ wẹ. Egbe wọ mwẹ, baba. U ma fi emwi? Ao, baba. Ọ na wa de emwi ni. I ma fi emwi ọkpa. Wẹ vbe yi ukọ. Wẹ ma gha rre evba ra? Ọ na tọ kpẹre. Ogie mwẹ gha rre evba nẹ. U do rhie ima wa miẹn ọ wa dee. Ọ wa suẹn afọnfọn rre otọ. Ogie mwẹ, I te ya vbene ẹtin mwẹ sẹ. Egbe mwẹ ya guan. Ogie mwẹ wa tọ kpẹre. U do rhie a gha dee otọ. Gẹrẹ! Imẹ ya tama uwa. Ogie mwa, ọkọ, ọkọ, ọkọ. Imẹ ya tama uwa. Ogie mwa, ọkọ, ọkọ. Wẹ wa ma la wa. Ogie mwa tọ kpẹre. Dausa. Wa tọ kpẹre, ogie. Wa hẹn na ye na. Wa eva nian. Ne uwa lele. Ọ lele sẹ wa ghi biẹ ọvbehe nọ mọ. Wa lele sẹ wa. Wa wẹ yi. Ni a gha khian. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹ jẹ biẹ. Ukọ. Wẹ ma gha rre evba wẹ na ukọ, u ma gha rre evba ya. Ne u ma na yi muẹn. Ha, u ma te dia ra ye. A ya Wẹ miẹn na ye na nian. Ọkhọkhọ, ọkhọkhọ ne ogie, ghe iran yo rre nẹ. Iye na mẹ wa tọ kpẹre. Ogiẹzẹ. Wa tọ kpẹre iye na. Mẹ tobọ imẹ, I na bu uwẹ gha die uhunmwu oke, do khama wẹ wẹẹ, ẹghẹ wẹ sẹ nẹ ne u gha die owa. U gu dee. Ẹ uwẹ na hin na nian. U rre emwa na, egbe uẹ rre agbọn. Vbene mẹ la ọ, ya bọ mwẹ ye la ghwoghwo. Ẹ mwẹ mwẹ ye. Ẹ te rọnmwẹ orhiọn ni rhie obọ gberra ẹmwẹ ne u ta. Sokpan agbọn rhiẹnrhiẹn mwẹ ye. I wẹ mwẹ oko, oko vbe wẹ mwẹ mwẹ. Erriọ gele wa nọ. I wẹ ne I tama uwa. Kẹgha, ọmwa rhọkpa ghi dẹ egbe ghi rrọọ, ne I khian gie gha rrie agbọn, a wa wa. Iye na mẹ a tọ kpẹre. La owowo iye na mẹ ọkhọkhọ. Iye na mẹ la owowo. Ne u sasẹ ne ọ gba ẹre ne u tue nọfua, la owowo iye na mẹ, wa tọ kpẹre. Iye na mẹ, wa tọ kpẹre. Iye na mẹ ne u la owowo. U khian kha nian wẹẹ ovbi ruẹ ọkpa wẹ ni, ne u do ya winna ni kẹre. But obọ uwẹ rẹn ghi ma ni kẹre ma i ye vberriọ, rhunmwuda wẹẹ, a i khuọ ọmọ da nẹ kẹkẹ, u la owowo iye na. Iye na mẹ wa tọ kpẹre. Rhunmwuda ne u ya sẹ ne ọ mwẹ ebe ya fi ima emwi, ne u khui ima nẹ khin egbe, rhunmwuda wẹẹ ọ wẹ ma ye khin ne u la owowo ye. I te ẹmwẹ ne I khian ta nẹ, a i yan mwẹ sọe. Vbene a khu emwi na na yi? Vbene a vbe khu iwinna? Enikaro, vbe ọ na ye mwẹ vbenian na yi? Iran wa mu obọ ru na. Ọmọ ọmọ, ọ rre otọ si oghọnrọn. Ọmọ tobọ ẹre vbe orere, I ma miẹn ọnrẹn, ne ọ bẹku ghi na la mwẹ egbe. Enikaro na la ẹre o. Ne egbe rran ọmọ ni vbe miẹn ne ọ gui ne ima miẹn. Na la o. Okun na mẹ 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 o. Ogie mwa tọ kpẹre. A fo ẹgbe. Enogie, uhunmwu ne enikaro gie, ẹ i do khama wẹ na. Enikaro wẹ vbe ọ khin ne ọ ru ẹvbo orhiọn. Enogie, vbene uwẹ na rẹn wẹ enikaro iran mudia ke wẹ gbegbegbe, vbene iran khian na gu wẹ dee. Ogie mwa, emwi rre, a ma miẹn khan mwẹ ọnrẹn. A wẹ ne u ghẹ yo iyo, ne ọ si, ne ghẹ do le evbare. Ẹkpo rriọ, ẹ i ra ta na, ẹ i ra ghi ta. Enikaro wẹ ne u mu egbe toto, Ọmọ ni ne egbe ma rran, egbe gha rran rẹn. Ẹ rhie uwa kha enikaro. Nogie, uhunmwu ne enikaro gie, ẹre na khin. A wẹ ne u si orhiọn koko, ghẹ emwi ya ọ gha dunna. A wẹ ovbi ẹghẹ ne khian ikpẹgbe, ogiẹ ọ gha la agbọn ya kọnrre. Wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Ahọ mwẹ ẹre na khin. Egbe ghi rẹn nẹ, dọvbe. Okun na mẹ o. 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 Nika wa wẹ ẹse o. Ugbẹnvbe egbe ghi rhan mọ, ne ọ ma miẹn gha miẹn ọnrẹn. Dọvbehe, dọvbehe. Ọ ma sẹ vbe enikaro, ne uwa na hin erhunmwu mwẹ. Wa wẹ ẹse, ẹna hia ẹre ne ọ khu mwẹ wudu, orhiọn ma na ghi sẹ otọ rre, ẹna ghi la yin nẹ, egbe na mwẹ, orhiọn ma sẹ otọ o. Ne u la wowo, ne u la ọ. Ekpa ọmọ na ne ọ ghe ọmọ ne uwa, ne u la wowo ye, ẹ i do rinmwian wẹ ye. Ne u la wowo ye, ne u si a ya agbọn ye, irẹn ghe ovbuẹ nọ ye. Ne u la wowo, la ọ. Ovbi mwẹ. Eye. Irẹn mwẹ ne u khare. Zẹ vbene u ya rinmwian mwẹ, I gha sẹ ọmọ ni ra nuẹn. Gha khian. Irẹn mwẹ ne u khare. Banbanna nian, ọmọ ne uwa, I na gie emwi ne họn. Dọnọ, erriọ nọ. Ekhi ivbi agbọn wegbe, vbe ọ mobọ zẹ ne ivbi agbọn na mwẹ khin tohan? Ma ne ivbi amẹ ye vberriọ. Wa. Iye na mẹ, ivbi agbọn, ekhian wegbegbe, ekhian, ekhọe ni bisi, iran mwẹ ibisi ne a ra ye ukpa. Ekhian, ekhọe na yi rrie, a wa rrie, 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 a wa rrie gba. Ivbi agbọn mẹ, ekhian ma, iran mwẹ tọn adanmwa. Iye ne Ogiẹzẹ, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ, u ma na gu mwẹ lo kere, rhunmwuda wẹ, ekha agbọn wegbegbe, iye ka na rrie, ye uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Na tọ kpẹre. Wẹ bẹghe iran, iran na mwamwa babe na. Bẹghe iran. Wẹ ma bẹghe ivbi iran vbe ji ẹe. Iye na mẹ a tọ kpẹre. Ọ na tua gbe. Wẹ bẹghe iran na. Ẹgiẹgiẹ, wa sula khu iran. Ubi ke ya, wa sula iran, ọ ghi ya tua gbe. Iye, uhunmwu mwẹ o, uhunmwu mwẹ o, uhunmwu mwẹ o, uhunmwu mwẹ o, uhunmwu mwẹ o. Owẹ vbe owẹ asa o. Owẹ asa. Iyo. Iyo. Ee, ee, edanmwẹ rre, edanmwẹ rre. Iveko ya sọlọ kua, iveko ya sọlọ kua. Ee, ee, edanmwẹ rre o. Ee. Ọ wa tua gbe. Ogiemwa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, wa bo khian, wa ru ẹse, I ka bọ kpọnmwẹ uwa. Ọghọghọ ye, I kpọnmwẹ uwa ye, vbene uwa ya ya, I ye egbe ba mwẹ, ne a ya miẹn wẹ egbe rran rẹn ghẹ avbe oko ne ovbi mwẹ. Wa ru ẹse, ighọghọ sẹ ọyẹnmwẹ. Wa ru ẹse o. I ma ya ya kpọnmwẹ uwa hẹ. Ọghọghọ nọkhua yi ye. Ọ wa miẹn oghọghọ a sẹtin. Wa ru ẹse. Wa ghẹre. Ẹdẹ nẹ na nian. Ẹ i na wẹ ẹre nẹ, ne I tie uwa hia isẹguẹ, ne I ghọ rua. Ye ẹtin ne uwa rhie yọ mwẹ ẹre, ne ẹtin ya sẹ ne egbe ya rran uwa. Wa dia vbe Ogiemwa. Ogiemwa tọ kpẹre. Ẹvbo wa de ghodo tue o, iran kpanoko. Ẹvbo wa de ghodo tue o. Wa de ghodo tue o. Ẹvbo wa de ghodo tue o, iran kpanoko. Ẹvbo wa de ghodo tue o. Ogiemwa tọ kpẹre. Ogiemwa tọ kpẹre. Ogiemwa. Ẹgbẹe mwẹ na. Ọkpa. Ẹnẹnẹ ọgbẹgbẹ. Ikun ẹvbo na rhia. Ọni si iran. Ọ fẹlẹ wẹ ne vbe ẹdẹ na. Vbe iye na vbe ne iye mwẹ. Vbe okun na vbe ne iye mwẹ. Ẹyẹyẹ. Okpia na vbe okhuo na. Wa khẹke ne uwa vbiẹ ẹre. Rhunmwuda wẹ, unu ọkpa, ọkpa ya khẹke ne ọ vbiẹ ẹre. Ogie. Enogie a tọ kpẹre, wa la ghogho. Ẹvbo mwẹ, ne ima wa dọmọ, wa la ghogho. Eo, ma ne uwẹ hia. Emwi nọ sunu vbe ẹvbo na, ma ne uwẹ hia. Ma okẹ rria ne mu ẹvbo na rria. Wa la ghogho. Wa la, wa la ghogho. Wa la, Enogie a tọ kpẹre. Ẹvbo, wa la ghogho. Avbe igbinna zaka. Ne ọ ma ti biẹ. Ma na mu ẹko rhirhi a ma si ẹvbo. Ma nọ, wa la ghogho ya bọ mwẹ. Wa la ekhue, Enogie, wa la ghogho. Ma nọ, mọ khian ofe. Yari, yari nunu wa kpo. Ogiri wa kọmọ na sẹ nẹ. Wa i khian, wa i sigho. A ke ye keke wa i ughe. Wa na wẹ ya, wa na wu ye ke. Ma na nọ. Ee, ẹmwẹ Idahosa. Yan ne uwẹ hia, iye ma nọ vbe iko. Wa ghẹ vbene a na gia sẹ ne uwẹ nọ. Wa ke, ima ya mu ẹvbo na rria. Wa la ghogho. Wa la. Ije mwẹ o, ekia mwẹ o. Ọ sa lọ kua. Ọ wa sa lọ. Ee, ọba lọ bugbe o. Ẹmwata gele nọ. Mọ enọ wan ẹvbo dọ. Asọ, ẹ ma ya lo. Ima te wa mu egbe ne ima ya mu ẹvbo na rria. Wa ma mu ẹre guan nẹ. Ọdafẹn mwẹ ghẹ Idahosa, ọ rẹn kpa ẹre, ya le enọ wan ẹvbo nọ vbe odọ. Ija, amẹ, Ogiemwa tọ kpẹre. Ọvbokhan mwẹ ma nọ ta. Tọ kpẹre. Ee, wala o. Ogiemwa tọ kpẹre. Ọvbokhan mwẹ ọ khuọnmwi. Vbe ọ ghi ye rriọ? U miẹn iye, miẹn ne ọ rre obọ. Ogiemwa tọ kpẹre, ne a lahọ. I te mwẹ emwi ne I ghẹ te ta. Wa ta yi! Wa ta. Wala o. Ee, ee, ee. Ogiemwa tọ kpẹre! Ogho vbe akpa. Adagbọn dẹ ivbi, I khin ivbi ọkpa ne ọ rre evba. Kọlọ iran vbọ, ẹvbo mwẹ, oro ne ọ ma gie owa ne ivbi ẹvbo rẹn kẹghẹ ra dee, ne I vba re vbe obọ enikaro, ẹ i khian gie uwa rẹn ẹdẹ nẹ. Emwi ni bun keghi rrọọ ne ọ zẹdẹ a sunu, ne ọ rẹrẹ vẹ ne uwa rẹn, sokpan ọ ghi ra do ọmwa gbe, ọ zẹ ne ọ na vbe vẹ ne uwa rẹn banban. Ihiọn ne uwa kọlọ vbe ebe ni, zẹ owa ihiọn ne uwa lẹ gbe eghinmwi. Ya kpe otọ ghe ebe ihiọn ni, otọ gha rran nuan. Iran eha, iran zẹ ubọ rua, iran rẹn ẹghẹ ne iran ya gha rra kuọ. Vbe iyeke evba, dọlọ ye obọ kpotọ. Ọ ghi vbe han, ọnii nọ ẹvbo mwẹ wẹẹ, gha ye iran han yi. Erriọ ni, erriọ evba ẹvbo be ni wan rẹn ne ovbi ẹre gha die vbe ẹvbo na. Erriọ u khian ru iran la, a ye iran han yi. Isẹ! Wa la gogo, wa ye obọ dẹ o. Ogo fi a. Wa miẹn nian, wa miẹn lele. Ọni kpa wẹ nian. Ọni sẹ ẹgue, ne ọ bu, ne ọ bu. I na wẹ emwi ne ototọ na ẹhun ni da osa nene na. Ọ do ya kpa ofa. Ahọ ghẹ wẹ egbe gba nọ. Ọ wẹ irẹn wa. Emwi mwẹ emwi, emu yọ gbọn, I ya zẹ ẹse. Iran gha de yan rẹn. A ma ghi miẹn ore rua. Ẹvbo na gha dia ihẹnhẹn ni ma wu.